Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.
is the remix song by Gabriel Studio. Juji perjalanan kipelam daw mordong sohon kukulan rabay pepino romadong ng jabu na pocho tinoroman inautos sohoni di lakay dongan marbada pejot dohot dongas si para juji dohot sa paretongan manggao di pejot disi nangakal mangakali di loloan juji dopak namani puro tudongan singot na uli nanidok mi inang ido ang gona denggan asa tung leado kutaw disi daku jalo si pasingot na uli nanidok mi inang ido ang gona denggan sugari oloa sogon boruni na asing molo ikon hepeng go gabe nalaw magbangke solang tungi magupala ko upat akon ay hujaga rotua uhailahon molo mangulay baunang sa imardalan molo so pangomo at donalaw manapay asa unang niula ko ng gojuji tubuh badan ang ulaw kaberugi molo na tutusay paubama ang giat geleng tai tunatama para juji omiyamang sai paubama molo na tutusay paubama ang giat geleng tai tunatama para juji omiyamang sai paubama marbada pejot dohot dongas si para juji dohot di paretongan manggeo di pejot desi nangakal mangakali di loloan juji dopak namani pudo tudongan main ang dalo mau bapangalahokku nangahasi ulahot asal losro hamangulay tu dia pehola kui huton bertiga-tiga nang mangulat tu balian asa tung leado
Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.
Welcome to Gabrielle Studio.